Þessi þáttur í bóði Blöss og Omnum. Og Blöss er geðvik. Hvað er það? Já, við erum að byrja upp á nýtt, sko. Þessi þáttur í bóði Omnum og Blöss. Það alltaf hægt að kíkja í ísbúðuna hjá Omnum sem út á Granda. Og svo líka hægt að kíkja í búðuna á Blöss sem staðsett á Dalvegi. Og þar getið fengið ykkur ýmislegt þar að kíkja. Það reyndar hægt að kíkja bara á Instagram meira. Já. Blöss, þar þetta að finna bara verð og myndir yfir vörur og... Já, líka fullt á könnunum og okkur skemmtilegt annað. Já. Það mjög skemmtilegt að kíkja á Instagram meira. En heyrðu, við fengum til okkur gest. Mm-hmm. Hann var skemmtilegur. Hann skemmtilegast hann í bransanum. Já, hann fáránlega skemmtilegur. Já. Og komur, ekki, ég ætla ekki að segja, komur óvart. Þetta bara svona, hvað hann kann tala þú veist, hann... Ég gleypti hann bara. Hann svo jákvæður og hann hugsar umhverfið og hérna kvenréttindi, hann á ekki bíl, hann bara hann það sem kallast bara hinn fullkomni maður. Fullkomin. Nei, alveg hann bara dásamlegur. Já, algjörlega. Algjörlega. Já. Viltu kynna gestin? Yes. Ég kynni til leiks. Gísla Martin. Þá ætlum ég bara að bjóða þig velkomin í viðtalið. Takk fyrir. Já, velkomin. Takk fyrir að bjóða mér. Já, þú bara... komst labbandi. Ég kom labbandi, já. Já. Já, þú ert að hérna, þú ert svona umhverfis og... Mikill reynipétur. Ég já. Mikið að labba út allar trissur. Og tíðumbili hjólaði ég eiginlega allt og svo bara einhvern veginn riðgaði hjólum mitt í sundur. Og ég hefði keft mér það í köpun og það ekki til svona... alveg þessi gamaldags hjól eða ekki mikið úrvalaðið hérna á Íslandi þannig Nei. Ég að bíða eftir því þegar við getum farið aftur til útlanda að köpa með hjól. Já, þú vilt ekki köpa hér? Jú, kannski gerir ég það en það var allavega lengi vel, ég held að sé eitthvað aðeins að breytast það var eiginlega bara fjallahjól til sölu á Íslandi Já, eða svona racer Já, eða racer já, sko. Já. Og ég vil hvorugt, ég vil bara svona það sem ég uppréttur með körfu helst með blóm í körfunni já. Og baguette eða eitthvað til þess að vera alveg eins og í rigningunum og rokinu Já, og svo hjóla ég mitt bara þegar sko sæmilegt veður bara ef það ég ekki svona hetja sem hjóla þú veist, alla daga ársins Nei. Og svo þeir mæti býr úf þegar sko snjóstormur, þá eru allir með eitthvað nú, ertu ekki hjólinu en fyrst þá bara hef ég tekið annarkvæmt strætó eða legara eða eitthvað Já, ok. Ertu mikið á hérna raflaupahjólunum? Nei, eiginlega ekki neitt. Nei. Að því að ég er alltaf að safna skrefum í þarna hjartaappið í símanum. Ég er að reyna að lappa 10.000 skref á dag. Ok, það eru honum nokkuð skref. Já, það gengur okkur illa. Því að til dæmis ég bý í Vesturbænum, bara alveg hliðin á Kaffi Vest, og ég lappa semst upp í Rúf og það bara eitthvað 5.000 eitthvað skref. Þannig að það þó sem ég lappist fram og tilbaka í vinnunni, já. Þá ég bara svona rétt lafi í því að ná þessu. Já, ok. Já. Og samt er vinnustæðurinn, skilur við, hann er rúf. En af hverju settur þú þá svona háleitt markmið? Einmitt, þetta hefur þú kannski eitthvað að ræða markmiðsetninguna. Einmitt, og ég er ekki að ná þessu markmiði, en ég er að reyna, þú veist, ég er að bæta mig alveg ár frá ári. Já, ok. Alltaf að bæta nokkrum skrefum við, sem sagt, að meðaltali skref per dag yfir árið. Ég myndi byrja bara 800 skrefum. Já, segir, er það ástæðan fyrir að hérna, þú bara gafst upp alveg á bílnum? Bara umhverfislega séð. Sko, ég hef átt bíl annars lagið og við fjölskyldan og já, bara stundum verið bíllaus og stundum ekki og svo höfum við flutt til útlanda og þá erum við alltaf bíllaus þegar við búum þar og svo komum við heim og kannski drífum ekki í því að kaupa nýjan bíl svo að tíðanbili hérna fekk sko vala bílinn frá mömmu sinni sem hún var svona eiginlega hægt að nota þannig að við vorum á honum í smá tíma þannig að hann eyðilagðist og eitthvað svona og hérna pappi fór oft til útlanda í janúar eftir hann retireði þá mátti ég vera með bílinn hans í janúar þegar er einmitt vestu veðrin það er þetta svona bara rettaðist alltaf einhvern veginn og þú veist það að vera bíllaus er ekki eins og að vera hættur að drekka og að ef einhver sér mig að vera einhvern tímann á bíl þá sé ég bara fallin og mér aldrei fara út úr bílnum þetta er ekki þannig þetta er bara svona einhver, maður velur sér einhvern lífstíl og svona reynir að vera með hann Alkara. En ég væri mjög mikið til í að væri hérna svona sem það aðeins öflugur að svona sipkar þið veit það sem maður getur verið í áskrift já, það bíl. Er það nefnt í Danmörk já, og flesta og þetta komið hérna en þetta bara ekki alveg nógu öflugt þetta er það komið hingað já, þetta er hérna sko og einhvers konar svona deili bílakerfi já. Og ég held mér í sig að hopp hérna rafskúturnar
það eitthvað verið að pæla í að búa til svona svoleiðis fyrir bíla. Okay. Að því að stundum þarf maður að fara í IKEA eða eitthvað svona og þá gott að geta verið að bíla og ég alveg með bílpróf og allt það. Þú ert með bílpróf? Já, ég með bílpróf. Já. Frábært. En þetta svona einhver róttækni þess að hvort það umhverfis ástæður. Sko, ég var ekkert að pæla í umhverfismálum einhvern veginn framan að ég bara hjólaði alltaf frekar mikið, bjóði Breiðholtinu og var eitthvað að hjóla, þú veist, í háskólan og eitthvað svona. Frá Breiðholtinu, í Háskóla Íslands? Já, og það meiri sig að miklu minna mál heldur en það hljómar, sko. Nú, ok. Það svolítið leiðilegt á leiðinni upp hóttið til baka, að ég var í hólunum, sko, þannig að það alveg efst. En náttúrulega niðrættir mjög auðvelt. Bara niður brekkuna og svo bara, þú veit, 11-dalurinn, fósvóksdalurinn, bara komin. En er maður þá ekki bara allan tíman bara í skólanum að kvíða fyrir að hjóla heim? Já. Nei, þetta er eitthvað neginn, þú veist, þegar maður er 20 eða 21 eða 20, það er ekkert mál. Nei, já, þetta er rétt. Já, já. En svo er líka skemmt, svo ertu líka vegan eða ekki? Nei, ég er ekki vegan en ég borð ekki kjöt. Nei, þú borð ekki kjöt, þú ég formlega held ég peskaterían að ég borða líka fisk. Þú borð fisk? Enga samúð með fiskum. Enga samúð með fiskum, nei. En mjög mikla samúð með dýrum. Já. Og sérstaklega spendýrum og ég var vegan á tímabili bara svona í samúðarskyni við dætur mínar sem voru báðar vegan. Já, það? Já. Voru eða eru? Voru og sko fjölskyldan var á tímabili var ég bara að læta, borðaði kjöt og allt og konum mín var peskaterían og dæturnar voru vegan. Þannig þetta var svona á mismunandi tröppugangi. Bara hvað var á bóðstofnum? Þá náttúrulega voru oftast með bara vegan í matinn. Já, hlaðbóð. Ok. Já, og svo fór ég bara út á Kaffi Vest til þess að hakka í mér ypa í. En síðan bara eitthvað neginn eiginlega bara tapaði ég rökræðinu þetta að þú veist, það væri bara ekki réttlæðanlegt út af umhverfisástæðum og siðferðisástæðum að vera að borða kjöt og þá bara hætti ég því. Og er það auðveldar en maður heldur? Já, ef maður tekur bara út kjöt, það er ekki neitt mál. Mm-hmm. Þú veist, þú getur fengið þér hamborgara sem eru miklu betri heldur en kjötborgarar og það er að grilla þá bara grillaru, þú veist, lax eða lúðu eða eitthvað geggjað þú veist, og þú getur tekið þátt í öllu og það er ekkit erfitt að bjóða þér í mat eða neitt eða fá annað fólk í mat og það þarf ekki að fytið búin nefi að þið er einhver skrítin matur, þú veist, það bara fiskitakó bara allir glæðir rækjutakó, bara besta takó já, akkurat þannig að þetta er ekkert mál að taka kjötið út og það er svona, þetta er eiginlega fyrst og fremst siðferðis ástæður en svo er þetta náttúrulega mjög gott fyrir umhverfið líka eru dætuðina líka það eru peskaterían já, það eru, en það eru ákvaðu sem sagt að fara ekki að borða neitt fisk sem þeir höfðu og þær voru náttúrulega tiltölu ungar þegar þeir fóru í þetta fóru ekki að borða neitt fisk sem þeir borðuðu ekki áður veist, þannig að já, það er borða þú veist lax og bleikju eitthvað svona en sneiða hjá rækju og humri og eitthvað svona þetta er pínu flókið en veist, það eru eiginlega það eru eiginlega grammitsætur með smá svona einhverjum fiski undantækningum betra að þið spyrja þær bara ef þið hittu þær sem talsmaður þeirra hér þá held ég að þetta sé cirka svona En þú ert eigandi Kaffi Vest Já, einn af þeim Já, hvað eru þið mörg? Við erum þó nokkur sem eigum þetta en við erum sem sagt þrjú hjón sem að eigum helmingin og svona sjáum allan daglega rekstur okay. Hvað var eftir að því húsinu Já. Áður? Já, þrenn hjón ætti ég að segja held ég Þarna var sem sagt apotek Alverjast. Og húsið er byggt sem apotek einhvern tíma, 1950 eitthvað, þá bara kemur einhver apotekari að austan, neskaupstæðminni mig, greinilega með sko rassvassan sko fullan af peningum, að því hann byggir þetta glæsilega hús, fær bara ógæsla flottan arkitekt til að teikna það fyrir sig, íbúðin hans uppi, fyrir alla familjuna, og tvær læknastofur þar líka sem var gengið inn þarna sem aðeins lengra en brauðukó það er átt að fara upp á læknastofur og svo bara íbúðin þeirra sem hefur á þeim tíma verið bara flottasta penthouse á landinu, þú veist, okay. mjög flott og útsýn út á sjóin og allt og það er bara að bjó hann í mörg ár og svo var sem sagt apótek á allri neðri hæðinni og einhver svona verksmiðja þið veit að það sem að íbúðunir eru núna þarna sem sagt kemur svona kálfur út frá já, já þar var svona einhver verksmiðja sem að hann var að búa til lifin okay. Okay. og þetta enda er bara hvað 10 ár síðan þetta lokar eða? Já, sko, Kaffi Vest síðan, sko, ég býði þannig við hliðina ég var að labba framhjá, ég sá að apóteki var alltaf að minka og minka, þú veist, það var búið að stúka af eitthvað hluta þess að þetta var svo stórt af því að voru ekki apótekar bara einhvern veginn að miksa lifin þarna bakvið eitthvað, þetta þurfti að vera mjög stórt
og afgreiðsluborðið var bara þú veist, þú labbaðir ekkert inn eins og núna í apótekum og þannig held ég að verslun var almennt ég meina, þú fórst í ríkið þá komstu að svona búðaborði mm-hmm. og sagðir, já, ég ætla að fá einn vodka eða eitthvað, þú veist, já. Og það var bara búðaborð og sama í mjólkurbúðum og öllu þannig voru bara verslanir mm-hmm. og apótekið var bara þannig að þú labbaði bara 3 metra inn og þar var bara búðaborð Okay, þannig að allt apótekið allir sig að því að líka sem brauð og kó er ekki bara sem kaffi vestir, heldur öll hæðin var sem sagt undir apótekið okay. mm-hmm. og ég sé myndir ásvitur alveg gert af svaka metnaði og aðeinslegt sko svona þau veitir modernist hérna allt í tekki og flott heitum sko okay. en þessu var allir búið að henda þegar að við síðan byrjum að leigja þarna hluta af húsnæðinu og apótekið minkaði sig og var þar sem brauð og kó er núna en svo hætti apótekið alveg og brauð og kó kom þangað inn og þið og spratt bara hugmyndin bara upp úr þurru bara... sko ég var búin að segja í 10 ár við alla vini mína sem eru einhverju svona hérna frumkvöðlar og entreprenörar og businessmen að því ég það alls ekki ég var búin að segja þið verðið að opna kaffihús í Vesturbænum það bara að Vesturbærin svo tilbúin fyrir þetta mm-hmm. þannig að túrismin að aukast svo mikið og þú veistu maður hérna þó svo ég elski miðbæin þá nefndi maður ekki alltaf nýr í bæ maður gæti ekki að vera vissum að fá borð eða neitt sko mm-hmm. við verðum að hafa stað í Vesturbærinu sem við getum fengið okkur kaffi eða bjóra eitthvað og öll hverfi þurfa að hafa þannig mm-hmm. og bara gerum þetta og svo gerði einhvern veginn þetta þannig að við bara fórum í þetta sjálfir og byrjuðum bara, þú veist, hérna, gerðum leigusamningin og sögðum, ok, við getum ekkert borgað fyrstu mánuðina, tölum einhver smiði og sögðum, þið getum ekkert fengið borgað fyrstu mánuðina og fórum bara af stað með þetta og þau vorum komin soldið áleiðis, þá tölum við síðan bara við fólk sem að átti pening mm-hmm. og við sem viljið því fjárfesta í þessu. Já, það eru fjárfestar, já. Já, og sagt, við þessar 3 ára fjölskyldir eigum helmingin og svo eru sagt, bara bakhjarlar sem kom og eiga hinn helmingin og settu pening inn í þetta. Af því að okay. við áttum megan pening til að setja inn í það Nei, við áttum bara að vinna að blið og hugmyndina og svona en við erum miklu aðdáðandur já, þetta skýt gengur já. Það er gaman að heyra, takk já, já. Sko, þetta gengur ekkert þannig þetta er bara á nulli já, en það er gefilegt. Alltaf fullt af fólki og það já, er gaman og allir glaði líka já, akkurat já, og ekki síst við sem erum sko að bakvið þetta við erum svo glöð að því að þetta gerir bara líf okkar svo mikið betra já, frábært. Og hérna við sögum alltaf að þetta bara samfélagsverkefni og þetta mun aldrei græða einhvern rosa pening þetta á að gera hverfið betra fyrir okkur sem að stundum að þessu og alla aðra mm-hmm. já, algjörlega er ekki hérna, er bara búið að vera stedd í þú veist, svona fólk sem kemur og já, það rosa mikið fasta kúnar sko mm-hmm. og já, já, svo bara í byrjun vorum við, þetta heitir náttúrulega Kaffihús Vesturbæjar en við erum eiginlega meira einhvers konar bístró mm-hmm. þú veist, það fólk að fá sér á kvöldin og það mm-hmm. verið að koma í bara fínan dinner og eitthvað svona mm-hmm. En það menn voru aðeins lengi að svona byrja að fá sér hvítvínsglas á þriðjudagskvöldi Já, það. Já, þegar við opnum þá já, sáum menn þetta almennt sem kaffihús og voru meira að koma í eitthvað kakó á kvöldinu eitthvað. Já, ok. Þannig að við þurftum svolítið að ganga undan með góðu fordæmi hérna mm-hmm. innan gæsala. Já, það er hægt að fá sér fíklas. Já, því líkt að rinja í það þriðast kvöldum til þess að. Það þú ekki að fá þér. Já. Nei, þetta hefur bara svona gerst, bara, þetta eru 7 ár síðan og bara þjóðfélagi hefur líka smá breyst og hérna, þetta bara einhver þróun. En það mjög góður allavega, góður matur í hátteginu. Og... Já, takk, já. Okkur ekki vantum að heyra það og það hefur búið að vera, þú veist, það var það ekki alveg alltaf, þetta var svona smá hit and miss í byrjun, þú veist, stundum vorum við rosa ánað með matinn og svo voru kannski einhver réttir sem við okkur hægt ekki passa inn, mm-hmm. þannig að smám saman bara slípast þetta og við kunnum ekkert þegar við byrjuðum að reka svona. Nei, þetta ekki, nei. Það veist, er alveg leitt. Já, sumir sem stóðu á baki þessu höfðu verið með keksið. Mm-hmm, sem var síðan okay. bara allt annars konar rekstur já. Hanna keks hostel já. Og var náttúrulega fyrst og fremst hostel þó svo mm-hmm. væri síðan svona þú veist, bar niðri og, en þetta bara einhvern veginn laut allt öðrum lögmálum og við erum bara ennþá aðeins að læra þetta já, og hún hérna Marenza Poulsen sem er rekur kaffi Flóru inn í Laugardal og hefur rekið fullt af veitingastöðum í gegnum tíðina já. Og er hérna held ég svona smörbröðsjómfrú eða eitthvað þess að já. Algjör legend sko hún, ég hitti hann einhvern tímann þegar staðir hann svona 30 ára og ég sagði já nú erum við komin með þetta þá sagði hún mig hérna já ég hvernig gengur hún að kaffi vest og ég sagði bara ágætlega bara þetta er alltaf að koma sagði já geðu þessu svona 7 ár þá eru þið svona sirka farin að fatta þetta Er það málið það? Já. Ok, þetta er eitthvað svona lang hlaup. Þannig að ég 3 ár núna já. Í það.
Tjóðlega er gaman að fá smörri bröð og eitthvað svona. Já, já bara jómfrúnir neyri bæn. Já, við erum að segja það, færa það svolítið væpi yfir á kaffi vest. Já, já, það væri gott. Ég elska jómfrúna. Já. Og reynda núna út af COVID, þá fór maður að elska svo mikið allar svo svona gömlu staði. Já, ég algjörlega sammála. Veist, sem hafa komist í gegnum efnahagshrunið og COVID-kreppuna og eitthvað svona. Mm-hmm. Kann að meta það. Já. Það búin að vera síðan 70s já. Er það ennþá? Já, það er ennþá. Það er ennþá og bara, þú veist, ef maður er þá eitthvað eða afi, hvað er fyndið? þú veist, þetta bara fjölskyldubusiness eins og best gerist sko. En þú ert í fullri vinnu hjá Rúf, eða ekki? Jú, þetta er algjörlega svona kvöld og helgarvinna hjá okkur og við, mm-hmm. við sem sagt, þessi þrjú hjón sem að erum svona á bakvið þetta, við erum öll bara í annari vinnu og svo bara fólk sem rekur þú veist, það ekstra stjórar á kaffi vest og við erum svona meira eins og einhverjir bakhjarlar sem poppi inn og út og erum svona, gerum eitthvað, þú veist, borgum einhverja reikninga og stússumst í einhverju og tölum við byrgja eða þarf að gera eitthvað og, mm-hmm. já, þannig að þetta er svona fjölskyldu business en við erum öll að vinna í einhverju öðru og ég bara í fullu starfi á Rúf mm-hmm. Ertu ekki búin að vera Rúf bara frekar lengi? Ég er náttúrulega mjög, ég er mjög gamall og þannig að ég er búin að vera á Rúf mjög lengi ég byrjaði á Rúf 97 Hvað ertu gamall? 49 Þú ert 49 ára? Mm. Það er ekki að sjá Það er ekki að sjá Fallið það að ykkur segja það en hérna, mér finnst það bara mjög gamall að vera 49 ára en ég trúi því samt einhvern veginn valla, mér finnst eitthvað svo furðulegt að því mannuleg hvernig mér fannst 49 ára fólk vera þegar ég var yngri. Já, er þetta ekki alltaf eins og þegar ég hugsaði þegar ég var hérna 10 ára bara þegar fólk er 30 þá er ég bara Já. Það er bara amm og afi Það er alveg þannig Maður er alltaf svo er maður þrítur og maður er bara bam. Já, akkurat Já, já, og ég syns að já, þannig að ég byrjaði á Rúf 97 mm. í fastri vinnu en þá var ég búin að vera eitthvað að gera einhver svona stuttaþætti mm. hérna í einhver svona íhlaupuvinni ég hafði verið fórsetið nefndafélagsins í Vestló og einhverju tímapunkti þá var verið að headhunta einhverja svona unga krakka sem að voru einhverjir framámenn í félagslífi framhaldsskólana mm. þannig ég datt inn í það og gerði einhverja umræðu þætti og eitthvað svona mm-hmm. þannig ég var aðeins komin inn með stóru tóna fekk síðan sumarvinnu sem fréttamaður í eldefnum fréttum og svo bara fast ráðningu mm-hmm. og þú bara búin að vera þar síðan? Nei, svo var ég borgarfulltrúi sko, tók mig góð 10 ár í það að vera stjórnmálamaður. Já, hvernig var það? Það var bara stórkostlegt líka. Já. Mér fannst alltaf, mér langaði til þess að vera annarkvæmt fjölmiðlamaður eða hérna, að vera að vinna í borgarmálum og ég bara náði að gera bæði og er hérna mjög þakkláttur fyrir það. Ég manum þetta þegar ég var yngri með þetta amma var alltaf að tala þig sko. Okay. Fannst þú svo frábær hún er mitt alnafna mín já, ok þá hefur við örugglega verið með þátt sko, ég byrjaði bara í fréttunum var aflýsingamaður í erlendu fréttum og svo það ekki fastavinnu og svo var byrjaði við með kastljósið já. Sem að það var bara svona og eins og það núna bara daglegu þáttur eftir fréttum það sem við tókum svona helstu málefni dagsins og hérna og fórum síðan, syns að þú ég var með það á svona stelpur sem myndi Ragnar Sara og við vorum bara 5 dagar vikunar strax á eftir fréttum bara ok, hér er komið einn forsvarsráðherra mm-hmm. út af þessu máli og við vorum dálítið ung og svona blaut á bak við eyrun en gerðum þetta held ég ágætlega og þetta var mjög gaman en við bara vorum að vinna, þú veist, mjög mikið mm-hmm. og svo bættist eitthvað inn Ragnar Sara hætti og Eva María systir hennar kom og Kristján Kristjánsson þannig að það var svona tryggjamanna teimi Og síðan sem sagt 2002 þá er mér boðað að vera á lista í borgarstjórnarkosningunum hjá sjálfstæðisflokknum sem að mér varst bara frábært og ég bara ekki spurning, ég mættur í það. Mm-hmm. Og hérna en ég var bara ekkit ofarlega þannig að sem sagt eftir fram og svo komst ég sem sagt var í varaborgarfulltrúi og var ekki aðalborgarfulltrúi mm-hmm. og sjónvarpi vildi samt halda mér þannig að þá fekk ég svona skemmti þátt sem hétt Laugardagskvöld með Gísla Martini. Mm-hmm. Ég man til þeim mitt. Já. En er það ekki, þú veist, hérna, ef þú ert að vinna hjá Rúfa þá Er einhvers konar, þú mátt ekki vera Jú. Stjórnmála megin einhvers Já, star. Mjög góð spurning sko, vegna þess að þarna var ég sko, ég hefði ekki mátt vera aðalborgarfulltrúi og ég var fyrsti varaborgarfulltrúi var svona næstuði dottinn inn en fékk síðan bara best of both worlds og þá voru einhver fordæmi fyrir því að þeir sem eru varaborgarfulltrúar voru jafnvel fréttamenn einhvern tímann áður hafði það verið Já, ok Þannig að, okay. Já, þannig að reglunar bara voru þannig að ef þú værir vara, ég
get ekki ímynda mér að það sé svona núna Nei. En ég mátti eins og ekki vera sko með kastljósi þannig ég fór ekki aftur í það heldur var ég með skemmti þátt okay. Já, ok, þannig að þú varst ekki að taka svona málefni dagsins eða fréttin eins og þú getur sýnt einhverjar eins og þá get ég verið hérna hlutrægur já, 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 já en eru þetta ekki reglur ennþá hjá Rúfa hérna, þú mátt ekki segja skoðun þína jú, þær eru miklu strangari núna þær eru eiginlega bara eins og Helgi Seljan lendi í að í siðareglum rúf kemur einhver kafli sem þannig að, að þeir sem vinna á rúf megi ekki tjá skoðunir sínar ekki einu svona samfélagsmiðlum mm-hmm. þegar þetta kom þá vorum við öll bara þetta stendst ekki einu svona þú veist, neina skoðun fullt á lögfræðingum ef við stuðum að þetta stæðist ég, hérna, tjáningafrelsis ákvæði Já. Og það geti bara tekið heilan vinnustáð og banna þeim að segja sína skoðun Einmitt. Út á við Mm-hmm. Að því að samfélagsmiðl er ekkit annað heldur en bara þú veist, það taka þátt í einhverju fórhaldrafélagi eða segja skoðum sínar einhverstaður upp mm-hmm. í svona hlaðverfi eða eitthvað sko mm-hmm. Þannig að þetta er búið að vera mjög umdælt og í endurskoðun núna okay. En má hann ekki ef það ekki þín skoðin heldur út bara að varpa fram einhverju það bara sama sem ekki þarna á milli eða... Sko, ég kann ekki nákvæmlega þetta en Samherji náttúrulega nýtti sér þetta gegn Helga mm-hmm. sem mér fannst ekki vera gott hjá þeim að gera og mér fannst Nei. Þeir ekki stækka við það að nýta sér þetta þau nýta sér þarna ákvæði sem að var búið að vera mjög umdeilt í siðareglum rúf og hérna og sem að enginn hefði sést ég skrifa ekkit undir þær þegar ég byrjaði að vinna hjá rúf eða neitt og en einhver samþykir þær og þetta verða siðareglum rúf og ég meina ég held að ég hafi þverbrotið þær og ég búin að segja oft á Twitter að ég brýt þær bara því að ég að byggja læri hámarshraða á Hofsvallagötuna og hérna og ef að það brot á siðareglum rúf og þetta gata sem að þú veist dætu mínar þú veist að labba yfir til þess að fara í sund kemslu í Melaskóla og eitthvað ef ég má gefa skoðun á því þú veist þá eitthvað að þessum reglum Já það hlýtur að vera sérstaklega það líka þitt umhverfi Ég segi það og þá bara máttu ekki taka þátt í eins og segi foreldrafélögum eða bara hverju sem sko, þú veist hérna af því að það endalaus hérna málefni sem að eru pólitísk ég meina, máttu Algjörlega. Ekki styðja réttindi samkynhneigðra þau eru pólitísk sumstæðir eins og við sjáum núna á EM eða hérna berjast gegn hlínun jarðar þú veist, þarftu að vera algjörlega hlutlaus með það hvort að jörðin að hlína eða ekki þú veist, ef þú vinnur hjá rúf en Já, það er það sem við verið að segja Já. En það er svo mikið að þetta var bara frétt núna í apríl eða eitthvað 2021 bara Gísli Marteinn brýtur siðareglur rúf. Það var raunverulega út af Hofsvallagötunni. Já, en það er ekkit langt síðan þetta var. Nei, og þetta var svo ekki, það var bara einhver sem var að saka mig það. Mm-hmm. Það var einhver varaborga fulltrú í sjálfstæðsflokksins sem að ég var sjálfur einu sinni. Mm-hmm. Hún var eitthvað ósátt við það að ég væri að berjast fyrir því að það væri lægri hámarshraði þarna. Mm-hmm. Og hámarshraði er pólitískt mál eins og mjög margt annað og, hérna, og ég vil að þessi lágur hraði í Reykjavíkuborg á bílum mm-hmm. Því að það er Já, þetta er það einmitt Þetta er tæknilegt hjá okkur ég veit ekki hver Þórdís Pálsdóttir var að borga fulltrú er en ég vissum að hún er bara dásamlega manneskja en hérna hún sem satt stökk á þetta sem að er í sjálfum sér ekkit rangt hjá henni Nei. Mér finnst það bara hins vegar slaft hjá stjórnmálamanni eða bara taka frekar ekki umræðuna Já. Frekar hann að reyna einhvern veginn að þakka niður í einhverjum sem er að reyna að fá lægri hámarshraða í hverfi sitt Já. Með því að einhvern veginn óta að honum einhverjum siðareglum ég sérstaklega það sem þetta varða líka börnin og, og þetta en fekk þetta einhverja gerðist eitthvað meira nei, út frá þessu nei það gerðist ekkit þetta var bara Já, og ég búin að segja margoft bara þú veist ég veit alveg að ég að hafa skoðun á hlutum sem að hérna, þú veist, ég er bara skoðun á leiksvæðum barna og ég reyndar, dætur mínir eru náttúrulega ekki lengur nein börn, sko, en ég tek þetta sem dæmi ég vil kannski taka burtu einhver bílastæði og hafa frekar gróður eða, þú veist, loka einhver götu og setja leiksvæði barna í þá, eða eitthvað svona og þetta er ramm pólitískt í borgarstjórn En þetta er bara líka ég að hafa skoðun á umhverju mínu. Já, og mér finnst einhvern veginn og mér finnst það að vera eitt af því sem er frábært við nútíman okkar. Mér finnst svo
gott hvað margir að taka þátt í að hafa áhrif á umhverfi sitt. Þið með þessum þætti og fullt af fólki í hlaðvarpi eða bara fólk á Twitter eða Facebook eða eitthvað að reyna að þoka hlutunum í aðeins betri átt. Veist, eða bara fyrirtæki eins og þetta að vera með veist, hérna, þennan fána á veist, bara, er, og íþróttafólk er að taka hnéð eða semst krjúpa fyrir íþróttaleiki veist, LeBron James, körfuboltamaður er bara mjög pólitískur og þetta er að gerast allstaðar og hérna og mér finnst bara, mér finnst það miklu betra held ég fyrir áhorfendur rúf að vita hvar þeir hafa dagskrárgera fólkið heldur en ef að það væri alltaf þykjast vera hlutlaust af því að það er ekkert endilega hlutlaust varðandi réttindi samkynhneigðra eða hlýnun jarðar eða leiksvæði krakka þannig að það var bara betra held ég að það liggi fyrir heldur en að vera einhverjum feluleik alltaf. Já. Já. En ég sko, ég skil alveg auðvitað getur, þú veist, ég get ekki verið borgarfulltrúi á sama tíma og ég er að gera vikuna, þú veist, ég get ekki verið starfand ég má ekki vera að draga taum einhvers eins flokks eða vera algjörlega á móti einhverju mannesku og með einhverju annari, þú veist, ég þarf að sína eigin dómgrind en þú veist, það að taka þátt í svona einhverjum samfélagsmálum finnst mér ekki eiga dæma fólk úr leik. Nei. En það er líka bara hver er einhver hlutlaus, ég meina hver er bara hlutlaus einstaklingur sem á morgunblaði að vísi eða fréttamiðla er. Já. Einmitt að sjálfsögðu ekki og ég meina margir bara eins og eigundu mokkans voru bara í útgerðinni og eru útgerðin þannig að þau eru ekkit að leyna því en það gilda þetta strangri reglur um rúf. Bæði rúf á Íslandi og almanna útvarp allstaðar. Og þetta hefur verið bara mjög mikið í umræðinni það er sko íþróttafréttamaður á eða já, hann er kannski meira en íþróttafréttamaður en bara sem sagt daskar að gera maður á BBC sem heitir Gary Lineker frá bara fótboltamaður líka. Hann er mjög sem sagt já, hann er á Twitter og með mjög mikið followerum og er mjög pólitískur í málumnum innflytjenda og alls konar svona réttindamálum. En hann er ekkert annað hvort verkamannaflokkurinn eða íhaldsflokkurinn, en hann bara lætur sig alls konar mikilvæg málumni varða. Núna er hann að tala um geðheilbrigðismáli íþróttum, af því að þú veist, það eru tenniskona sem dró sig út af því að þú veist, hún var ósátt við gagnrýni sem hún var að fá, þá var hann að taka þátt í þessu öllu. Og þetta er bara, þú veist, hérna skiptir máli og það væri fáránlegt ef að BBC myndi banna honum þetta, en þessi umræða er í gangi þar líka út af skoðunum hans. Já, ok. Heimurinn er að verða allur svo pólitískur. Það er pólitísk hvort þú færðir þennan drykk eða hinn eða kaupir þetta omnámsúkulaði eða eitthvað annað eða eitthvað sko. Já. Og ég er frekar hrifin af því, en það gerir allt lífið aðeins flóknara. Algjörlega. Já. En hvað finnst þér eins og bara þú veist, það er mikið mitt af fólki eins og áhrifavaldar sem eru til dæmis ekki að taka, þú veist, svolítið mikið þátt í umræðin sem er í gangi eins og Me Too og bara allt sem er í gangi, hvað þú veist sko, ég held að ég er alltaf mjög glaður þegar ég sé fólk taka öflugan þátt taka þátt í umræðinni og jafnvel þó svo að sé kannski með skoðun sem að mér finnst ekki endilega verið rétt svo framlega sem fólk færi rök fyrir henni og eitthvað þá finnst mér það vera til bóta. Mér finnst alltaf skrítið að fela sig. Það kemur ykkur, það er ykkur mál í gangi og menn þora ekki inn í hana. Já, einmitt. En er það ekki líka stundum fyrst með þess að fólk kannski bara hafi ekki nóg mikla skoðun eða jafnvel bara viti ekki nóg mikið málið að það bara svona... Já. Vill ekki segja eitthvað. Já, og sennilega er offramboð, þú veist, það eru auðvitað aldrei margir sem að eru að segja eitthvað kannski aðeins hafa kynnt sér máli vel og hérna Twitter náttúrulega byrjaði með hérna og ég einhvern tímann fekk ég það sjálfur á mig Twitter byrjaði með svona, heyrðu þú ert að vera deilis þetta grein, tókum eftir út ekki búin að lesa hana vil ekki kannski lesa hana og ég var að fara að deila einhverju grein sem að ég hafði að vísu lesið en ég hafði ekki sérst opnað hana í símanum mínum já, og hérna og ég hugsaði bara svona, einmitt þetta er dálítið gott hjá þeim sko, því að þetta er svona, þetta er dálítið gott á mann maður er eitthvað hérna, já, heyrðu ég bara, það er allir að lesa þetta og svo kannski hefur maður ekki lesið það nógu vel sjálfur sko. En núna er svo mikið hérna, einmitt bara svona tjáningafrelsi og allir einhvern veginn svolítið að tjá sig og hvað finnst þér bara þetta svona, þetta cancel culture fyrirbæri? Já, húst? Ég hefði með þetta sko unglinga Twitter þegar Jón Beti komið það til ykkar, hann var að segja að hann fílaði ekki orðið og ég held að það sé kannski alveg rétt, það er orðið daldið hlaðið kannski mér finnst sjálfum
þú veist, það er kannski skrítið að segja það núna þegar að mjög margir upplifa örugglega bæði Auði og Ingo hafa verið kansellerað en ef við tökum þá aðeins út fyrir sviga því að þeirra málur í gangi akkurat núna hefur einhverjum verið kansellerað á Íslandi? Hefur einhverjum bók eða mannesku verið einhvern veginn rækilega kansellerað eitthvað á samfélagsmiðlum? Veist, ég alveg séu við það sem er verið að gaggrina fólk fyrir eitthvað, það er alveg stíf umræða um alls konar fólk og gaggrini og svona hérna, já, bara verið að segja ok, ég ætla ekki að mæta á þetta, ég ætla ekki að kaupa þessa bók eða eitthvað svoleiðis bæði Íslendinga og útlendinga bara sniðganga já, og það hefur alltaf verið til það var hétt áður boykott eða eitthvað sko, en hérna en núna, þú veist, núna segja bara menni að þú ert cancelled fyrir mér eða eitthvað svona sem er í hálfkæringi sagt en líka verið að meina það en í alvöru tala þá sé ég ekki að þetta sé svona svakalegt vandamál að fólk með síma sem að kannski er unglinga Twitter eins og Jón Bjarni segi bara sína skoðun og segi þú veist hey ég ætla ekki að mæta á þessa tónleika því að þessi er eða ég ætla ekki að mæta á þessa útihátíð eða hvað það er ég sé þetta ekki sem eitthvað svakalegt vandamál eða að það sé verið að taka fólk af lífi og ég segi aftur hver hefur verið tekin af lífi og ekki átt afturkvæmt Já, Vist, ég veit fullt af strákum sem ennþá er í umræðinu út af kynferðisofbeldi en lifa flottu lífi Já, einmitt Já. En það er líka svona með þetta þegar fólk er að hvetja annað fólk til þess að sniðganga einhvern og það er að tala um að hérna, einmitt, þessi útskúfun að við ætlum að hérna, útskúfa allir er að útskúfa þannig einstaklinga að hann hefur gert þetta einmitt, eins og þú segir, ég hef ekki séð það Nei Ég sé þetta ekki sem þetta risa stóra vandamál. Auðvitað það alltaf vandamál ef að fólk fer offari einhverstaðar eða dónulegt eða gerir eitthvað af sér á netinu. Og fullt af fólki gerir það í kommentakerfum mest þar held ég en líka annarstaðar. Og þeir sem eru hrættastir við cancel culture eru hrættastir við Twitter en eru einhvern veginn ekki hrættir við kommentakerfin sem að þó eru miklu ljótari. Já. Þannig að þetta er alls konar og hérna... Og ég held að það sé bara gott að fólk sem áður var valdalaust síðan núna komið með þetta tæki. Ég meina að transfólk vill innan gæsala bara cancelera J.K. Rowling með því að hætta að lesa Harry Potter. Mér finnst það ekki stórkostlegt vandamál. Þau eru ósátt við skoðanir J.K. Rowling og það bara hægt að debattera það hvort að þær hafi verið í lagi eða ekki. En það að krakkar sem elskuðu Harry Potter í gamla dag að segja nei, ég er hægt að lesa Harry Potter bakinu mínar. Það er ekki rosalega vandamál. Málið er náttúrulega bara að feðraveldið í gegnum tíðina eða ráðandi aðalir í gegnum tíðina hafa kansellerað konum svörtu fólki á þann hátt að þessir hópar hafa ekki haft kosningarétt eða hafa kansellerað flótta fólki þannig að þeim er vísað úr landi eða þú veist, tekið valdaminni hópana og kansellerað þeim á þann hátt sem að þeim hefur sýnst Núna eru þessir hópar að fá rödd og ég er að sjálfsögðu í þessum forréttindahópi sem hefur alltaf ráðið öllu þú veist, miðaldra hvítur kall en núna eru valdaminni hópar komnir með einhver tæki sem þeir eru meðalann samfélagsmiðlar Talan ekki fatla fólk líka Fatla fólk nákvæmlega og það er eins og við þú veist, ég og jafnaldrar mínir séum eitthvað hrætt við þetta og þá allt í einu er cancel kultúrun orður rosalega hættulegur þú veist, við erum búin að vera cancelera þú veist, heilu löndunum og alls konar en nú beinast bjótin að okkur og þá þarf virkilega að taka til í þessum málaflokki Þetta var nákvæmlega sem voru með hérna, Freyju Haralds í viðtali líka sem hún var að segja með þetta hérna að fólk er held ég bara hrætt við það að sé vera að taka völdin af þeim loksins núna Já. Að hérna, minni hluti hópa séu aldrei búin að vera með völd og svo núna eru þau að koma upp á yfirborðið Já. Og það er bara einhver hræðsla Emitt. Og mér finnst það svolítið góð líking sko að hérna, þetta er bara hræðsla ég hugsa það og ég meina og ég hef alveg sjálfur verið bara að býta hvað er nú að gerast þú veit bara sem að jafnvel hvort sem bendist að mér eða ekki bara hlutir eins og fríða nippur og þessi ég átti akkurat unglingstætur þá og ég var bara eitthvað en þú veist svo er það bara útskýrt fyrir manni og þá bara fattar maður já ok þetta er hugsunin og við erum að opna hugsun líka þegar maður fær síðan þegar maður hrættu við eitthvað og þegar eitthvað síðan kemur og útskýrir fyrir manni að maður sé maður opna hug og tilbúin að taka móti sko. Já, og það er bara stundum erfitt fyrir þú veist, gamla hunda en ég er með, það er einnum ástæðan fyrir að ég er daldið hrifin af Twitter sem samfélagsmiðli þó svo hann sé ekki fullkomi frekar en aðrir að því að það er daldið gott að hlusta þar
Mm-hmm. Og þú veist, og ég fylgi, ég reyna að fylgja fólki sem ég þekki ekkit endilega og svo bara sé ég að þau eru að segja eitthvað áhugavert þarna mm. og oft eitthvað sem að brýtur niður einhverja veggi sem ég var með í hausnum Einmitt, já. Um alls konar aktivisma, mm-hmm. bara til dæmis fötlunar aktivismi sem var á tímabili mjög sterkur á Twitter og ég lærði mjög mikið af mm-hmm. sama með sko transsamfélagið sem var líka mjög áberandi á Twitter og ég lærði mjög mikið af mm-hmm. Veist, ég tók einhverja gesti inn í vikuna sem að transsamfélagið var ósátt við og ég bara tók umræðuna við þau bæði prívat og opinberlega til þess að reyna að læra byrja af hverju ég vissi ekki að ég ætti ekki að taka þessa manneskju mm-hmm. og svo það eitthvað sem var kannski umdeilt inn í þeirra samfélagi þannig að þetta ekki eitthvað frábært dæmi en þú veist, maður bara verður að reyna að læra aðeins af því að Akkurat. Rosalega ólíklegt að heimsmyndin sem að ég læriði utan bókar þegar ég var 18 ára verði bara áfram alla tíð mm-hmm. Einmitt, það einmitt góða punktu Freyja sagði einmitt við okkur að við verðum svolítið að leitast líka eftir að læra Já. Þú veist, það ekki bara stundum, jú, auðvitað kemur ykkur póstur upp á Instagram og þú veist, við sjáum þetta bara ekki alltaf, þannig maður þarf einhvern veginn sjálfur svolítið að líta innra við og leitast eftir að læra. Nákvæmlega. Mm. Þannig, já, algjörlega. Akkurat. Ertu fan af Twitter? Já, mér finnst Twitter frekar skemmtilegu miðl. Mm. Ég reyndar er bara hrifin af samfélagsmiðlum almennt. Mér finnst bara, ég elska nýja tækni og hérna, þú veist, ég bara, allt svona sem er að gerast bara eins og hérna hoppdótið út bara með síman og borgar allt í síman og mér finnst allt saman frábært mm-hmm. og það fylgja svo alls konar vandamál eins og því að það hefði rætt sko fölsun rafræðna skilríkja og allt þetta og hérna en ég meina við leysum þau bara og ég hef bara óbeilandi trú á allir tækni og Twitter mun einhvern tímann deyja sem samfélagsmiðl og þá kemur eitthvað annað mm-hmm. og mér skilst að eitthvað fólk sem er mjög mikið inn í öllu á okkurum Telegram og eitthvað ég ekki komið þangað og svo verið hugsa daginn verði ég ekki að fara að drífa mig á TikTok af því það eitthvað þeir sem mann gott að gera Þú ert ekki sem við vil sem við komin á TikTok eða? Er hann komin á TikTok? Já, já Hann er náttúrulega miklu framsýnið en ég sko en ég sem sagt mér finnst gaman að kynna mér þetta og jafnvel þó sem að sé eitthvað klaufalegur í byrjun að bara reyna smám saman að maður þarf bara að fykti í þessu já. Ég nefnilega svolítið svo ég einmitt á TikTok sko, ég geti þetta ekki TikTok svolítið unga já, fólki sko. Já, rosa mikið og þar sér maður allan skítin sko. Já, rosa mikið En það sé maður alltaf skítið Allir stjórnmálflokkarnir verða var núna eftir bara nokkra vikur af því það eru kostningar í haust Ert þú ennþá hérna XD? Nei, það er sé að ég er ekki skráður í sjálfstæðisflokkinn og ég veit til dæmis ekkit hvað ég á að kjósa í haust mm-hmm. og að því að spyrði sko XD að því ég náttúrulega var í frambóðu fyrir þann ágæta flokk og að fullta vinum þar og mér finnst mjög margir þar að vera frábærir Og ég svona fór inn í það aðeins að því að ég var náttúrulega bara svona mjög frjálslyndur í öllum skoðunum og sem sagt það alltaf aðeins erfitt með sko að vera frjálshyggjumaður eða vera frjálslyndur til að hluta til það saman að hluta til ekki og ég var bara einhvern veginn kom út úr Vestló og var bara, þú veist, vildi bara sem allra mest frelsi og líka í, veist eins og mér fannst réttindi samkynið að vera svo mikill no-brainer bara Býtu, hvernig getur, þú veist, ég var alveg að móti öllu svona valdbóði frá ríkinu og mér finnst þessu jafnbreytismál myndi bara leysa sér sjálfkrafi af ríkið væri bara nógu lítið og einhver svona mm-hmm. sem er svona smá hérna, graftarkýlisleg hérna, skoðun eða svona unglingabólu skoðun á lífinu mm-hmm. að því að svo bara eignast með börn og svona maður sér hlutina þessi öðruvísi að mm-hmm. þetta er ekki, þú veist, það voru ekki allir með jafn góða forgjöf og ég kannski í lífinu sem bara, þú veist, einhver mm-hmm. gaur í þú veist, ófatlaður og alls konar mm-hmm. þannig að hérna þannig að ég hef svona bara þroskast með þetta en hluti af sjálfstæðisflokknum er mjög frjálslyndur og finnst mér vera með mjög flotta skoðunir, en mér finnst bara aðrir flokkar vera með það líka mm-hmm. og hérna, þess vegna veit ég ekkert hvað ég á að kjósa En þú ert lynduð í að hérna, vilja fá breytingu á stjórnarskráni eða ekki? Ég vil marga breytingu á stjórnarskráni, mm-hmm. já hvort ég vil nákvæmlega það sem er kallað nýja stjórnarskráin, sem er ekki alveg eitt plagg veit ég ekki alveg, ég held ég myndi vilja frekar einhverja bara breytingar á þeirri gömlu mm-hmm. en ég væri miklu vandræðum að svara því ef ég ætti að svara hvort viltu gömlu án breytinga eða nýju já, að því að gamla án breytinga er mjög vond já.
þú veist, þannig að það er ekki, það er engin íhald sem í mér eitthvað eins og mér finnst margir tala eins og bara, þú veist, bandaríkjamenn tala sína stjórnarskrá eitthvað bara founding fathers eitthvað, þetta er ekki þannig, þetta er bara eitthvað plagg sem að er ekki lengur og var aldrei kannski alveg nógu mikið í lagi, þannig að hérna, þannig að ég vil alls ekki að hún liggi óbreytt og mér finnst glata að þetta veri ekki tekið upp á alþingi að ég vil vita hvað að skoðunir einstaka þingmenn hafa á þessu. Já, ég sá um þetta að þú hérna tvítaðir um þetta og taggaðir Áslaugarnu og já. Og hérna konuna í samfylkingunum og mann ekki hvað hann heitir sem ég taggaði Helguvölu, já. Og þar var einhvern veginn engin svör og allt var eitthvað voða hérna voðið og... Mér finnst nefnilega frábært þegar stjórnmálamenn eru á Twitter eða samfélagsmiðlum og svara og hérna, þú svo stundum fáið þeir séu þeir svolítið brendir sagðan ber Bjarni Ben og Bassi með ras en það sem Bjarni sagði það var alltaf fínu, hann sagði bara eitthvað þú veist, opið fyrir allum hugmyndum en Bassi náttúrulega bara engum líkur þannig að hann tók og það bara þangað sem hann vildi en hérna, mér finnst frábært einmitt hjá Bjarni að svara þessu eða Deyja Gerts eða svo Katrín svarar ekki það mikið þú veist, maður hef, ímynda sér að hún myndi ekki gera mikið annað ef hún væri að þessu, en ég minn eins og Helga Vala og bara margi fleiri sem að eru þarna og taka þátt í umræðinni og fylgjast líka með henni Þórdís Kolbrún og Áslaug, þær eru báðar duglegar og mér finnst reyndar og hérna, ég veit að þeir eru báðar konur og ég er ekki að þykjast, ég er ekki að skora stig hjá ykkur þegar ég segi að mér finnst frjálslyndis svona já, mér finnst hérna bestu frjálslyndis postularnir á þinginu mjög gjarnan vera þessar konur í flokkunum. Ég meina, ég nefni hérna Áslaugu Örnu og Þórdísi, ég er mjög hrifin af þeim báðum. Ég líka mjög hrifin af hérna Katrínu Jakobs og Svandísi Svavars sem eru þau með mjög ólíkar skoðanir við Þórdísi en þessar allar eru Það eru allar frjálslyndar eins og ég skil það hugtak. Ég meina, Svandís Svavarsdóttir leggur til afglæpavæðingu fíkniefna sem mikið frjálslyndis mál sem sko þegar ég var ungur hefði verið frjálsíkjumenn sem hefði komið með það mál. En núna bara er allt einhvern veginn komið á kvolf og engin hægri maður vittist hafa áhuga á afglæpavæðingu fíkniefna. Það voru Píratar og FG sem voru með það. Þannig að það er það svolítið margt sem verður svona öfugsnúið. Finnst mér að því að það er, þú veist, eitt er hægri mennska en annað er frjálslyndi og íhaldsmennska en og ég er ekki íhaldsmaður neitt hátt en var í flokki sem var bæði íhaldsflokkur og frjálslyndur flokkur Þetta er flóki, þetta er mjög flóki. Er flóki. En svo það var einhver að reyna hérna, berjast gegn þessar afglæpavæðingu og það var hvorki sem sagt, sjálfstæðisflokkurinn í samfylkingin og var það ekki Sko þetta er ekta mál sem að enginn vildi viðkenna vera móti því en rosalega fáir höfðu nógu mikinn kraft til þess að berjast fyrir því það var þannig þess vegna, veist, ég er mjög hlindur þessu að því að þetta er bara rosalegt félagslegt vandamál sem að gera algjörlega. Veikt fólk að glæbamunum og hérna ég skil ekki af hverju við erum að halda því áfram Píratar lögðu fram mjög fínt frumvarp um þetta og það sögðu allir já, við erum öll sammál um þetta en þetta frumvarp er bara ekki alveg nógu gott en við komum með seinna, sagði ríkistjórnin svo kemur ríkistjórnin með það og þá einhvern veginn bara, nei, býðum aðs með þetta og mér finnst það ekki gott að því að mér finnst oft eins og stjórnmálamenn ætli sér að hafa ómikinn tíma og segja já, þetta mun einhver tíman verða í lagi. Flugvöllurinn fer einhver tíman eða þú veist, við munum einhver tíman afglæpa að það í fíknefni. Þú vilt flugvöllurinn í burtu? Strax í dag. Er ekki ekki flugvöll? Já, ég vil byggja þar fyrir 20.000 manns bara stúdentaíbúðir, leiguíbúðir með þú veist að því allt fólk vill búa nálægt miðbænum og hérna og það er umhverfisvænt að því að fólki sem er búa þar þarf ekki allt saman að eiga bíla og með þannig að ef við byggjum 20.000 manna hverfi austast í borginni þá myndu þurfa að eiga bíl þannig að þar getum við byggt hérna, já, 20, 30, 40.000 manna hverfi þannig að við þurfum aldrei að dreifa byggðin einnig meira heldur en núna sem að er gott fyrir alla líka þá sem búa austast og fólk sem myndi búa í Vatnsmýrinni gæti farið á hopphjóli eða labbað, þú veist, í báða háskólana þeir eru sitt hvorum megin við eða á Landspítalann sem er einn stærsti vinnustöður landsins og þetta er allt slétt af því þið bygguðu báðir í köpen sko, þetta er svona litla köpen af því að já, það var ekki að við, það var það hjóla allt og ummitt og þetta er hérna, það er komið skipulega, það er náttúrulega svolítið verið að byggja í Vatnsmýrinni núna, menna Valssvæðið er með fullt af æðislegum íbúðum þá komum stúdentagarðar fyrir HR þar við liðina, þú veist það er verið að byggja hérna kringu grósku þar, það svæði allt saman og svo er að fara að koma hverfi
niður í Skerjó sem sagt á einu hinum endanum á neyðarbrautinni svo kallu. Já, ok. Það er að fara að koma risastort hverfi sem ég held að verði frábært líka. Þetta bara hliðin á HR, eða ekki? Jú, en hinum er við flugbrautinna samt. Það já, HR, svo kemur flugbrautin já. Og þá er þetta hverfi. Já, grúsku bara, alveg, já, nei, raun, þetta er sko við hliðin á stóra Skerjó. Já. Það kom svona tvær flugbrautir. Það sem að Skerja ver er á það allt saman, þar er sem sagt þar við hliðina er að fara að koma risastótt hverfi þannig að það er alveg byrjað að byggja í Vatnsmýrinni en og smám saman náttúrulega mun flugvöldunum þurfa að fara því að hann er heldur ekki með nógu mikið pláss fyrir sig, þú veist það þarf að endalaust að vera að höggva einhver tré í ösku hliðina því þau eru í flugleið, það þarf að setja upp risastór flugmöstur á ægisíðuna, þú veist, já. Sem er bara náttúruperla, að því flugvöldunum kemst ekkert fyrir. Hvert myndi að fara? Hann, það er bara að finna einhvern stað fyrir hann, hann gæti ferði til Keflavíkur og við værum bara með eitt flugvöld sem væri bæði innanlands og millilanda. Veist, Íslendingar fara oftar til útlanda heldur en í innanlandsflug. Já. Og þá væri náttúrulega hægt að setja bara einhverja lesta á milli eða eitthvað þannig til þess að þeir sem eru að koma frá Akureyri að væri fljótir að komast. Og svo þarf að finna einhverja laust með sjúkraflugið. Mest akút sjúkraflugin fara náttúrulega með þyrlu, hún mun lenda bara ofan á Landspítalanum sem er verið að byggja núna. Já. Þú veist þannig að þetta er bara allt út hérna, úrvinnsluatriði og það var mjög margar borgir flutt flugvöllina sína út úr miðborgum alveg svo menn einu sinni voru allar svona stórar fisk, sjávarhafnir voru onni í miðbæ en eru komnar eitthvert annað núna þú veist okkar hérna höfn sem er núna hérna einhverstaði niður í Lauganesi hún var einu sinni niður í bæ en við bara fluttum hana því hún passar ekki lengur onni í miðbæ það sama með hennar flugvöld bara... flýtir að meira sig líka hennar frá nákvæmlega sko, akkurat haldur bara áfram með hennar þannig að, já, mér finnst þetta að vera mjög mikið atriði ekki að því ég hati flugvöldin mér finnst gaman að flugvöldum og flugi og allt það ég var meira sér að flugfreyja einu sinni sko, já, það já, spalli beltinn og... já, var hann hann nýri sátt í Arabíu í einhverja 8 mánuði já, ok, hei hún getur alveg ég get pumpaði besti og blow the tubes og, hérna, og allt þetta hérsta þannig að hérna, þannig að mér finnst alveg gaman að flugi og allt það en hann bara getur ekki verið nýri í miðbæ þar sem við gætum verið með bara 20-30 mann sem byggju þar og það væri það umhverfis vænasta sem við myndum gera sko. Veist, við bara við myndum lækka svo mikið CO2 frá höfuborginni að við værum bara hetjur á því að vísu ég mynd býð hana í gamla vesturbænum maður er alveg færstundum alveg flugvélina yfir sig sko, smá þri eitt sem ég var að hugsa að þegar þú sagðist fyrir stjórnmálum og hérna í sjálfstæðsflokknum, eru þið Sigmund Davíð einhver vinir? Við vorum vinir. Þið voru vinir. Já. Og við erum engir vinir í dag en við erum engir óvinir heldur. Alltaf ef ég hitt hann þá spyr ég hvernig hann alltaf kom í vikuna. Já. Og kannski kemur hann í haust. Það kannski er kostingar og svona. Það var nefnilega, ég held að ég hafi aldrei séð jafn skemmtilegt viðtal í lífi minu þegar að þetta það er fjallstyringin. Hún er það bak við því að fjóla. Það var ekki rýta play. Nei. Þannig að þú lítur þannig á að hann sé það pólitísku að þú verður að koma með þína pólitík inn á móti. Er það þannig? Nei, þetta er að vera svolítið undanlegt í tal. Já. Ég sko, í fyrsta lagi... En af hverju þarftu að setja svo tóninn? Þá var ég bara að benda þær að þú værir eins og kannski... Hætti aðeins til svona framan í viðtali að ofturka. Þetta viðtal snýst ekki mig, Sigmundur Davíð. Jó, það er nefnilega farið að gera það svolítið mikið. Af því þú er alltaf að segja þínar skoðanir og túlka hvernig þú sé hlutina. Nei, það eru konar fréttir hérna í fjölmiðli það að þú ætlar að setja tvo menn inn í Seðlabankann sem að þú ætlar að velja. Og það hefur líka komið fram. Hafi líka komið fram að þú ert óanáður með það hvernig Seðlabankinn hagar sér. Mér finnst þú vera að nýta það, þú ert að segja, ok, þeir gera þetta, þá ætla ég bara að gera það líka. Þú ert að segja það. Nei. En förum ég, jú, þú ert að því. Nei. Þú ert að því. Nei. Jú, víst. En ég ætla að fara næstu spurningu. Herðu, þú segir mér ekki, þú útskýrir fyrir mér hvað ég er. Hvaða skoðanir ég hef? Hvað fyrir gegnum hausna er þetta? Sko, þetta... Varstu reyður? Nei, ég var ekkit reyður en hérna, ég held að hann hafi ekkit verið reyður heldur. Nei. En þarna var ég sem sagt búin að horfa á fullt fullt af viðtölu sem hann hafi verið í áður. Já. Og hann hafi verið að tala okkur viðskiptaþingi rétt áður og mér hafi fundist hann komast upp með það að endur orða spurningarnar að sem sagt að þegar að eins og þið myndu spyrja mig einhverju og ég myndi alltaf segja já sko þið geta alveg spurt að þessu en fyrst er mjög mikilvægt að taka fram og eitthvað svo, og svo myndi ég aldrei svara spurningunni
og svona einhvern veginn fara í kringum spurninguna eða fara að tala spurninguna sjálfa. Þið eru bara að gefa í staðan fyrir bara að svara spurningunni. Ég hafði, hann var hann að forsætisráðherra og ég hafði tekið bara vikuna áður held ég, við talum við Bjarna sem var fjármálaráðherra og vikuna þar á undan við Sigurð Inga sem var með honum í flokki þá og var landbúnaðarráðherra. Og það voru allt saman, þú veist, ég hefði undirbúið mig nákvæmlega eins, að með eins harðar spurningar og ég gat og eitthvað þess aftar. Svo þegar Sigmundur Davíð kom og mér fannst hann aftur vera að reyna að svara ekki spurningunum. Mm-hmm. Og reyna einhvern veginn svona að endur orða þetta eða hérna ramma málin öðruvísi inn. Mm-hmm. Þá einhvern veginn, þá kom kannski upp einhver þrjóska í mér að leifa honum það ekki. Mm-hmm. Já. Og ég er náttúrulega búin að vera þarna í sjónvarpi í mörg ár, hafði síðan tekið mér pásu til þess að vera í stjórnmálum og mér hefði meiri segja fundist þetta þegar ég var í stjórnmálum og kom sjálfur í viðtöl. Bara eins og það væri næstu því of auðvelt. Mm-hmm. Þú veist að það má alveg þjarma aðeins að stjórnmálumönnum og fá þá eða þau til mm-hmm. þess að svara alveg spurningum. Mm-hmm. Já, sérstaklega það sem varst líka að taka sko hann í orð upp úr einhver viðtal og varst að spyrja nútið að þá einhvern veginn var alltaf bara þetta er nú ekki alveg rétt hjá þér. Og ég meina Björn Ingi Hrafnsson rak þarna hérna vefmiðilinn Eyjuna, mm-hmm. Björn Ingi á Viljanum, já. Sem er gamall kollegi minn úr, hérna, úr borgarstjórninni. Og hérna og hann hafði þar hafði birst einhver frétt og ég sagði hérna þetta er nú frétt á miðli segi ég við Sigmund Davíð þetta er nú frétt á miðli sem að sumir segja síðan og hann sé tengt Framsóknarflokknum og þá segir hann strax ja sumir segja það vera, og þá bara æ come on og ég sagði okay ég skal bara segja það já, veist, já, ekki við allt vera að höggva inn í það sem ég að segja auðvitað að segja sumir þetta sé tengt Framsóknarflokknum að þetta það mm-hmm, Björn Ingi er bara Hrafnsson er bara gamall Framsóknarmaður og bara stuðningsmaður Sigmund Davíðs mm-hmm. og það bara astnalegt að vera einhvern veginn að reyna að fara í kringum það þessu köttur kringum heita gröyt sko. Já. Þetta var þetta líka hvernig þetta endaði þetta viðtal var einhvern veginn bara svona já takk fyrir viðtal já bless. Já nei það meira sé öðruvísi það var sko ég reyndar ekki góð eftirherma það var sem sagt ég sagði hérna eitthvað já hérna takk fyrir þetta Sigmundur Davíð og þá gerði hann svona. Já, þú stóðst það ágætlega að sanna að þú verir ekki talsmaður ríkisstjórnarinnar, sagði hann, að því að hann náttúrulega hafði verið fréttamaður sjálfur og hérna, og Sigmundur er ekki vitlaus maður, sko, þannig Nei. Að hann, honum fannst eins og ég væri að reyna að vera ofgagrinin mm-hmm. til þess að svona, hvað við segja, spritta mig af því að hafa verið í sjálfstæðisflokknum sem var í þessari ríkisstjórn. Það var ekki það sem vakti fyrir mér sko. Nei. Þú veist, ég hafði bara hringt í kollega hans til þess að undirbúa mig fyrir viðtalið. Þetta var ekki eitthvað spurningar sem voru að koma úr einhverjum nasti átt sko. Nei, heldur bara málumlegt viðtal en svo bara fóru það svona að því er mér fannst að því mér fannst hann vera að reyna að svara ekki spurningunum. Mm-hmm. Honum fannst örugglega bara eins og ég væri, þú veist, í tómu rugli þarna. Hann tók sig sem einhver svona árás á sig og var konstant vörn og hann hafði auðvitað alveg áður verið að kvarta undan fjölmiðlum. Hann var mjög óanægður með það hvernig fjölmiðlar fjölluðu sig. Þannig að hann var kannski svolítið tilbúin í slaginn. Gæti verið. Já. Hann skrifaði heilsíðu grein einhverstaður sem hétt loftárásir fjölmiðlafólks eða eitthvað álíka. Alveg rétt, já. Já, það sem sagt að hann Já, hann og hans ríkistjórn fengi eitthvað sérstaklega vonda fjölmiðlum. Þannig að hann var svolítið spenntur. Gæti verið hann að verið í varnarstöðu en eitthvað. Já. Ég, hins vegar, við, þetta var fyrsta skipti sem við, þú veist, hittumst í einhverja mánuði kannski, en bara þegar við hittumst næsta undan, fór bara pottet mjög vel á með okkur, við mörglega verið að fá okkur bjór eða kaffi saman. Á kaffi vask kannski. En hann sem sagt var að vinna upp á Rúf og listi mig af í kastljósinu og var bara skemmtilegur og góður í því sem hann var að gera sko. Mm-hmm. Já, já. Þannig að það var ekki, ég hafði engar vondar tilfinningar í hans garð sko, nema síður væri. En svo eins og hann segir, þú veist það er hérna hann gagnrýndi fjölmiðla fyrir að presenta sig einhvern veginn ákveðið og allt þetta. Að vera svona ótrúlega opin persóna bara eins og þú og Sigmund Davíð og fleiri fá auðvitað hérna mikið gagnrýni og mikið umtal. Já. Hvernig upplifir þú það þegar það er verið eins og þú ert nú í hvað heitir þetta hérna áramót á skaupinu og allt þetta þú veist, þegar það er að gera grín og svo Já, sko það er bara 99% jákvætt mm-hmm. þú veist, mm-hmm. fólk sem eitthvað segir við mann út á götu og eitthvað það er bara, mm-hmm. ég hef það er mjög sjaldan og ég bara næ, kannski er ég með eitthvað svona einhvern filter, þannig ég man bara það jákvæða, en það er alveg þú veist, það er nummer 1, 2, 3 bara eitthvað jákvætt og meiri sér að þið vorum að tala flugvöllin þú veist, eins og akureyringar eru óanæði með skoðun mína í því, þegar ég kem norður þá er ekki eitthvað að hrauna yfir nei. Það er bara, það kemur bara eitthvað góður akureyringur og segir heyrðu, kom þetta með mér á barinn mm-hmm. splæsaðu bjór og svo ætlaði útskýrðu fyrir þér já.
og alltaf bara nice og málmulegt og ég veit alveg, þú veist, ef ég með einhverja skoðunir sem eru umdeildar og þú veist, ég svona frekar á móti mikilli bílaumferð og það eru náttúrulega 90% allra eru á bíl þú veist, ég á móti því að fólk sem hjálma á hjólum og 90% allra halda þessi gott að vera með hjálm þegar þú ert á hjóli og ég veit alveg af því að ég með svona skoðinir sem að fullt af fólki finnst fáránlegar. Býtu, þú vilt að maður sé ekki með hjálm á hjóli? Já, það sé að ég vil nummer 1, 2, 3 að það sé ekki skylda að vera með hjálm á hjóli og ég vil meiri segja, ég alveg móti þessi fyrir að séma fólk fyrir að vera ekki með hjálm á hjóli. Ég meina þið bygguðu köpun, þar lengi með hjálm þar. Nei. Það hefur hvergi tekist að ná upp almennum hjólreiðum með því að vera á sama tíma með rosalegan hjálma áróður. Mm-hmm. Hvort sem það löggilt að vera með hjálm eða bara endalaust svona vera að séma það sem ekki með hjálm. Mm-hmm. Það ekki hættulegt að hjóla ef þú ert á bara, þú veist, fyrsta lagi á svona eins og dönsku hjóla sem þú situr upp réttur, ferð ekkit mjög hratt. Ég myndi að sjálfsögðu vera með hjálm eða vera á racer eða eitthvað svoleiðis, bara hjóla hratt. En ég hjóla bara rólega, en þegar ég á hjóli, þú veist, þá kemur einhver á Toyota Land Cruiser-num sínum, hefur fyrir því að skrúa niður gluggann og öskra á mig, hvar hjálmurinn? Og ég bara eitthvað að hjóla, þú veist, heima frá mér og vesturbarn, hún í bæ, já. Á, þú veist, 15, ég skokka hraðar heldur mig hjóla. og ekki með hjálm þeirri skokka. Þannig, en þetta svona klassíst, þú veist, ég hef eyðilagt svo mörg partí með því að byrja að tala með þetta. Af því að þú veist, mér læknar sem hafa tekið á móti fólki sem hefur dottið illa og eitthvað bara eru, en þú veist, er eitthvað að þér, þú ert fyrirmynd og þú mátt ekki vera að tala svona. En þú veist, þannig að þegar maður með svona skoðunir sem eru kannski umdeildar og eins og í öllum sem borgarmálum, þú veist, ég vil þétta byggðina, ég vil flugvöllin í burtu og allt þetta, þá verður maður að vera opin fyrir því að fólk vilji ræða þetta. Já, algjörlega. Það er einmitt að þú ætlar að hafa sterkar skoðunir á einhverju, já. Þá þarf maður að vera svolítið opin fyrir því að maður fái gaggrinni. Já, en yfirleitt einmitt eins og þú veist að segja hérna, eins og fólk spyrir mig ofta þessar spurningu reglulega, bara hvernig líðið með að fólk sé að gaggrina þig. Já. Það miklu meira ákaskin netinu og síðan þegar þú ferð einhvert, þá ferðu miklu frekar hrós og bara já. Útskýringu ákakaninu. Já, ég minnst til dæmis það sem þið hefur verið að gera hérna, algjörlega stórkostlegt og ég myndi segja að við myndum hitta einhverjum á förnum vegi og menn búast ekki andra að segja við því að það það sem gerist. En já, þetta svo hef ég náttúrulega verið svolítið lengi í sviðsljósi einhvers konar ég menna maður í framhaldsskóla og þú veist þá hérna treðum maður sér í einhver embætti og áberandi eða ræðuliðið eða eitthvað og þá náttúrulega heimurinn manns bara Vestló eða þú veist framhaldsskólarnir og hérna og ég var þú veist örugglega þekktur þar innan Vestló og kannski einhver annara skóla svo kemur í háskólan og ég var formaði vöku þar og eitthvað í stúdentapólitíku eitthvað þannig að það var aldrei eitthvað rosalegt stökk fyrir mig að hérna, sitt nú þekkir fólk mig þú veist, ég hef bara verið þú veist, aktífur í alls konar svona félagsmálum alltaf og mér finnst einhvern veginn sjónvarp og borgarstjórn vera næstu í svona hluti af þessu að vera að taka þátt í samfélaginu og vera bara opin fyrir því að hérna, auðvitað hef fólk skoðun á móti þínu skoðun og það er bara frábært og ég náttúrulega nánast í þeim bransa í þessum borgarmálum að reyna að færa rök fyrir því að við ættum að skipuleggja borgina svona en ekki hins einn og sem betur fyrir engin einn flokkur sem algjörlega sammála mér þannig að ég ekki flokkspólitískur hvað þetta varðar minnst allir flokkarnir í borgarstjórn vera alveg hræðilega bíla miðaðir og vera að dreifa byggðinni og vera að gera allt saman vitlaust En hvað handlar svo stóra spurningin hvenær kemur borgarlína? Það mjög góð spurning og ég sko í byrjun sem klassískt svona sko í byrjun var ég mjög óanægð með borgarlínuna og tvítaði mitt eitthvað það að það væri bara strætó með varalit og eitthvað svona. Já, því að ég vildi sko léttlest, ég vildi á teinum og var mjög óanægð með þetta kerfi af því að ég vildi miklu dýrara og stærra kerfi. Þú veist, það var, mér varst að vera meira commitment, meiri skuldbinding af hálfu hins opinbera að setja teinana í jörðina. En á meðan að borgarlínan það þú veist, ef það kemur smá hrun eða eitthvað, að þá verður strax skorið niður í stræt og þannig að verða bara þú veist, færri ferðir og færri staði, en ef þú ert með teinana í götunni, þá bara ólíklegra að það verði hætt við. Sem er í fjárfesting. Já, og síðan líka bara betra system.
Veist, það, bara, veist, það er hérna, þægilegra að vera í léttlest, heldur hún í strætó og svo framvegis. En svo þegar var búið að taka ákvörðunina og ég hafði bara tapað í þessu debatti og ég var ekki lengur inn í borgarstjórn, ég var bara rífast á Twitter. Já, þá, sem hann hérna, ekki gera. Já, og þá, hérna, þá sagði ég bara ok, þá stiði bara þetta náttúrulega. Þetta já. Er, þú veist, það er búið að taka þessa ákvörðun og þetta er klárlega frábært með við núverandi kerfi. Mm-hmm. Þannig að, hérna, ég vildi óska að ég væri með eitthvað svona, væri örugur að væri komið 2025, en ég er það ekki. Nei. Ég gæti alveg trú að tækja langa tíma, mér finnst ríkið vera ferlega svifaseint í þessu og það var bara fyrir 4 árum sem þau voru ennþá að segja eitthvað, það veit nú enginn hvað þessi borgarlína er, eitthvað svona nálgjöld bull, sko. Mm-hmm. En vonandi kemur hún bara fljótlega því að ég mun nýta hana mjög mikið mm-hmm. og Reykjavík þarf alvöru almenni samgöngur, það er engin. Þú veist, ég nota strætó mjög mikið, mm-hmm. þú veist, 11 stoppar bara í Vesturbænum rétt hjá mér við, alveg við Melaskóla og stoppar síðan beint fyrir þetta rúf. Þannig mér er bara absúrt að eiga bíl þegar ég get bara haft einkabílstjóra sem að skutla með svona og ég er bara, þú veist, í símanum og leiðinni og svara einhverjum e-mailum og eitthvað, bara algjör luxus. Já, hvað tekur langa tíma? Hvað, ég meni, ég tek, já, jú, ég veit nokkla hvað það tekur langa tíma, vegna þess að ég tek strætóin sko, þú veist, ef ég er að mæta á slæginu, þá get ég tekið 9:40 og ég komin akkurat á slæginu 10 upp eftir. Okay. En þá ég vissu eftir að labba, þú veist, ég verður svona 5 mínútum og seinn á fundin. Okay. Hann, já, en þá er það sem sagt að hann kemur 20 mínútur í. Já, ok, það já. Er svo 20 mínútur. 20 mínútur leiðin eftir. Mér það? Það er ekki neitt. Það er ekki neitt. Nei, bara þetta er ekki einu sinni neinn hraðleið, þetta er bara gamla góð 11-an. Okay. Eina sem væri kannski vesinn er að ef þú værir of seinn í strætóin þá þurftur að bíða í einhvern hálftíma. Það er rétt, en náttúrulega appið er svo fínt með það, ég sé hvar hann er, þú veist, og þegar hann er að beygja upp Hofsóldagötuna og ég er náttúrulega fer alltaf á Kaffi Vest áður en ég fer, næmir í kaffi sem ég tek með mér mm-hmm. og þú veist, ég sé bara á appinu hvar hann, þú veist, þá beygir hann um Hofsóldagötuna, þá þarf ég að hlaupa út í skýlið. Já, ok, hitt skilið þá. Já, nei, já, bara... já, ekki skilið já, á hósa, já. Og fólk á meðlhæðunum hefur mjög mikið séð mig koma hlaupandi og haldandi á kaffibollanum í strætó og ég missi þess að eiginlega aldrei á honum. Nei. Okay. Er ekki svolítið dýrt sem það taka strætóina? Það er, ef þú kaupið er far bara hvert skipti, þá er það auðvitað, það kostar alveg, ég meina það er 480 kall núna, það er 490, en ef þú ert eins verið áskrift, þá er það náttúrulega margfalt ódýrar heldur en eða bíl. Mm-hmm. Já, ok. Já, og það er algjör fylgni milli þess hversu mikið kostar í almenni samgöngur og hversu góðar þeir eru. Mm-hmm. Þú veist, þær eru dýrar í London en þær eru líka frábærar. Já. Þær eru dýrar í Köpen en þær eru líka frábærar. Já, þær eru betri en hér, sko. Já. Ertu nokkuð í samstarfi með strætó? Nei, ok. Nei, en ég er mjög mikill peppari fyrir strætó og svo er alltaf svo reiður og leiður þegar að þau valda mér vonbrigðum. Fellur niður ferði eða eitthvað, ég mætti með kaffibollan bara, nei, really, eitthvað. En hvað þá? Þú veist það fellur niður ferð? Já, þá er sendur vagn eins fljótt og hægt er. Þá hefur bara einhver bilað eða þú veist í snjó, það var bara fests eða eitthvað. En strætó er 95% bara on time. Og náttúrulega mjög mörg skýl eru komið rauntímaupplýsingar. Já, það er frábært. Já, það sem þú sé bara hver næsti vagn kemur. Ég man, þetta er náttúrulega þetta er í Danmörku. Já, þetta er í Köpen, já. Og þetta er nefnilega, var svolítið kjærkomið hérna já. Á Íslandi. Já, ég elska bara, mér finnst ógæslega gaman í strætó og oft er ég með eitthvað eyrónum en svo veist mér líka því að sem sagt, eitt af því sem ég hef aðeins pælt í og aðeins stúderað mér í síðan, það er að hérna, borgarskipulag og það hvernig við gerum hlutina í borgum getur ráðið rosalega miklu hérna, hvernig sem er að við sem leifum öllum að vera með í samfélagina, við sem ekki að íta sumum út. Já. Þannig að bæði jafnréttismál milli kynjana og jafnrétti milli sko, innflytjenda og hérna, okkar hinna, það skiptir rosalega miklu máli hvernig þú skipulagir borgir upp á þetta að gera. Mm-hmm. Hvort þú byggir eitthvað hverfi yst í borginni sem er með ógeðslega ódýrum og lélegum íbúðum, jafnvel þó svo að það kaupi þær í byrjun eitthvað fólk sem er bara svona eitthvað venjulegt millistétta fólk, það bara veistu af reynslunni að það mun fyllast af innflytjendum og verða innflytjenda hverfi. Mm-hmm. Og þeim, það er ekki gott fyrir þá sem að búa þar og það er ekki gott fyrir okkur hinn. Og þetta er bara þú býr til vandamál. En þú getur skipulagt þig frá þessu með því að já, þú veist það er að kalla það þétta byggðuna eða vefja borginni bara saman þar sem þú ert með félagsætt húsnæði og ódýrt húsnæði við hliðin á
ríkara, þess að dýrara húsnæði. Ég er alveg með Breiðholtinu, bara í blokkar í búð, en alveg við hliðina voru sko risastór einbýlishús sem að, þú veist, hérna, stjórnmálamenn og forstjórar áttu. Mm-hmm. Og við vorum öll í sama skólanum. Já, já, þú meinar, já. Þetta er nefnilega, ef við tölum aftur Danmörk, þá sem sagt, í bjósist í Árúsum í 2,5 ár, já. Þá eru þau með hverfi og eru líka með í Köpen, þá eru hverfi sem eru bara innflytina hverfi. Emitt. Það er með mjög rót, grói vandamál í Danmörk, já. Það sem mikið erum skotárásir, mikið erum bara innbrot og allt það já. Í sem sagt, þessum hverfum, það með þess að, og síðan reyndar, það samt sett, það reyndar skólabíl sem kemur, já. Og krakkandi koma inn og það, þeim er skuttla í mismunandi skóla reyndar. Já, einmi, það eru þeim bandaríkjan reyndu þetta, já. Það kallað bussing já. Og rosalega umdeilt, en hugmyndin er þá að það verði blöndun. Já. En þetta getur, ég, að mínum að þá getur, þú getur kannski ekki algjörlega forðast þetta með borgarskipulagi, en þú getur svo sannarlega gert vandamáli verra með vondu skipulagi. Mm-hmm. Og þú veist, bara til dæmis ef það gangi ekki almenni samgöngur þangað, þá ertu bara að hneppa þetta fólk í einhverja ánauð að vera þar án þess að það hafi kannski efni á bíl. Mm-hmm. Já, einmitt. Þú veist, og já, sem sagt, borgarskipulag hefur verið mjög miðað að okkur hvíta meðaldra kallinum. Mm-hmm. Og hérna, og með því að hugsa borgarskipulag á öðruvísi, þá held ég að við getum lagað þjóðfélagið svolítið mikið og ég fór að tala um þetta út frá strætó. Mm-hmm. Að mér finnst svo gaman að vera í strætó því að þar sér maður svolítið raunverulega Ísland. Hérna, þú veist, það er bara hérna, fólk frá ótal þjóðum í strætó og þau eru að tala saman á ótal tungumálum. Mm-hmm. Og eru að, þú veist, á leiðin í vinnuna eða eitthvað og ég þekki fullt af pólverjum og enginn er á bíl, þannig að þau lifa einhvern veginn í öðruvísi rithma heldur en hér af því að við föttum kannski ekki það hvernig það að eiga bíl gerir þig svolítið öðruvísi heldur en mm-hmm. marga aðra hérna mm-hmm. og eins almenningsgarðar af því að fólk kannski býr í litlum íbúðum sem eru ekki með garða og hérna, jafnvel ekki með svalir og eitthvað svona þá eru almenningsgarðar rosalega mikilvægir almenningssundlaugarnar líka mm-hmm. og ekki sé talað skólan og heilbrigðiskerfið mm-hmm. að allir hafi aðgang að þessum innviðum mm-hmm. bara rosalega mikilvægt mm-hmm. Og ég með að lesa bók núna sem heitir Ósýnilegu konurnar, held ég frekar en bara konan, sem að tekur fyrir sko borgarskipulagsmál og jafnréttismál. Og, okay. og hérna í gamla daga voru hann bara göngustíðarni voru ekki einhvernig ruddir. Er það frá að brísla? Ósýnilega konan. Invisible Women heitir þetta. Já. Og ég bara eftir einhverja konu sem er útlensk og þetta er ensk bók og vinkona mín bara gaf mér hana því hún hafði, sérst, ég var með fyrirlestur sem hét Sex and the City og var sem sagt kynferði og borgarmál. Okay. Já, ég meni til þeim svol undirgöngu gamla daga voru ekki eins og með einum rampi, heldur bara tröppum mm-hmm. og samt sem áður voru það konur sem voru að fara og í þessu undirgöng til þess að því að þær voru ekki jafn mikið á vinnumarkaðanum og kallar mm. en kallar hönnuðu undirgöngin en höfðu ekki eins og rampi heldur bara tröppur já. Af því að þeir voru ekki aldrei með neina barnavagna eða, og þeir voru ekki hjólastól og eitthvað þegar þeir þurftu að komast já. Þannig að það var karl með að skipula sem enn hugsaðu bara það, svo bara gerum við svona eitthvað undirgöng hér þar sem að fólk getur komist en hugsuðu málið ekki til enda Nei. Ótal dæmi þetta annað bara sem allir þekki ameríska drauminn mm-hmm. þú veist, hvenær kemur hann í Bandaríkjunum eitthvað með eftir stríð mm-hmm. fyrir stríðin, þú veist, 1910 og 20 þá bjuggu konur og menn bara í miðborgum Mm-hmm. Þú veist, borginna voru bara litlar og voru mjög þéttar þú veist, konur voru ekki komin út á vinnumarkað þannig að kallið fóru í vinnuna en konan gat labbað út, farið til kaupmannsins og slátrarans og kifta sem þurfti að kaupa tekið mútu krökkum þegar þau kom úr skóla og hitt vinkonur sínar mm-hmm. þú veist, á þessu hana bístróunni til þess að fá sér rauðvín mm-hmm. er bara þarna í miðbænum Já. Svo fær einhver kall þess að frábæra hugmyndu um ameríska drauminn flytjum fjölskyldnar út í hérna úthverfi, setjum svona hvítt rimla hérna girðingu í kringum það, það var bara einn bíll á heimilinu, kallinn fór, þetta er bara svo matmenn þáttunum, Já. Kallinn fer á bílnum á mótnana, konan er ekki minnit bíl heima hún er bara föst þar við eldavélina og þú ert ekkert mikið að labba hjóla Nei, í bandar það var ekkert í þessum Já. Hverfum ekki búð, ekki neitt kom skólabíll og sótti krakkana og þetta er náttúrulega, þú veist, Desperate Housewives eitthvað svona og Stepford Wives það voru gerða marga bíómyndur þetta, þetta var auðvitað ömrulegt mm-hmm. Og það sem gerðist var þarna það, fyrir ekki fyrir svona svolítið úr einu hérna, að hvíta fólki þetta var kallað White Flight mm-hmm. flutti úr miðborgunum og miðborginnar voru skildar eftir í höndum fátækafólksins sem að var meir og minna svart eða brúnt mm-hmm. og þá hætti bara borgin að sinna öllu þar. Þannig að miðbæinir urðu svona, þú veist, hættulegir og eitthvað þess aftar. Mm-hmm. Og hérna, og þetta er bara mjög frægt og allir sem höfðu efni á því fluttu í útkverfin og í sumum útkverfum mátti fólk náttúrulega ekki kaupa íbúð ef það var ekki hvít.
Þannig að svona getur borgarskipulag verið ótrúlega samofið því að reyna að búa til réttlátt samfélag. Bæði fyrir konur að kalla. Ég meina hérna á Íslandi þá ruddum við bara göturnar þegar kom mikil snjór og við ruddum ekki gangstéttirnar. Samt sem áður var mamma mín og svo veist, allar mæður voru heima með barnavagnana þær voru ekki byrjað að vinna jafn mikið úti og setna og þú gast ekki komist neitt með barnum af því að göngustígarnir voru ekki ruddir. Og konur hafa alltaf verið miklu meiri notendur almannasvæðana. Þær voru að fara út í búð og þær voru að græja allt. Fara í garðana og þannig að ryðja ekki göngustígana er bara mjög sexist afstaða. Það má alveg líta á þannig. Það má líta, það er alveg... En ég ætla ekki að fara út í umræðuna það að kalla búið til reðurtákn en að konur, en að konur sem eru arkitektar tegni öðruvísi hús og byggingar en það er samt staðarind. Okay. Já, það? Já. Okay. Það bara voru eiginlega aldrei neinar Smáralindin, alveg... það var kallmaður Já. Það er alltaf með reðurtákn. Já. Er það? Já, ofan á, fíkir gróna, það er alveg, það er fíkir smárlind, og tippi, sko. Já, ok. Það sé smárlindan og lotmynd. Já. Var það að hugsa eitthvað í gegn, eða er þetta tilviljun? Ekki klára á því, en það er sannlega eins og þetta sé bara einhvers konar innanbrandari. Já. Þetta er alltaf gott, sko, það sýna myndar. Þú verður að skoða myndar þessu, það er ekki hægt að afsjá þetta. Það er skynið fyrir að Mér finnst að ég er bara nýflyttur á köpun og hef ekki séð þetta sko. Þetta var alveg svolítið sko þegar var að vera að byggja smáralindina þá bara allt í hennu verið einhver Úps Google Maps og svona var ekki jafn aðgengilegt Nei. Þá og núna þannig að þetta tók smá tíma en þetta er í alveg, þú veist, borgarskipulag tengist þessu máli sem þið eru að tala um hér sem er, þú veist, hérna réttindi, hérna minnulutahópa og bara, þú veist, réttlátt og samfélag sem að er með jafnræði milli fólks sama hvaða uppruna eða kyni það er eða við hvað það er etja sko. What the hell þetta er ekki punkur, þetta var kóngurinn alveg rétt þetta er eitthvað það fáránlegasta sem ég séð Þetta sjáum þetta fyrsta skipti ég er að sjáum þetta fyrsta skipti, það er bara tippi í miði bara í borginni ekki borginni, þetta er Kópavogur þetta er Kópavogur, já, það er enda ekki borg skulum ekki ruglast hann mjög svo gott að þú hafi ekki séð þetta áður og sért bara í sjokki ég er bara, okkur sagði þið mér þetta enginn okkur ekki verið að tala um þetta á Twitter það er bara lengur búið að tala um þetta það er bara búið það er gerin að það eru bara nýjar kynslóðar að koma sem að þurfa aðeins við þurfum aftur umræðum að opna sem við erum fyrir það sko við erum að gera það langt við erum að dragur feðraveldi og hérna öllu og svo er bara eitthvað svo spurningum mitt, það er eitthvað sem ég þarf að tjekka á henni frá kóta hvort það var kallmaður sem gerði þetta ég er eiginlega vissu það sko. Já, vera. Sko konur áttu bara lengi erfitt uppdráttur í arkitektastétt, þær voru fáar og fengu ekki stóru verkefnin og með stóru og ég veði mitt alls konar já, líka bæði svona og það sem fóru upp í lofti og því hefur haldið fram að kallar viljis, eða þetta konur viljis síður byggja þessa risa háu turna fórt sem að það er eitthvað fallusar dæmi ekki, ég er ekki hugmynd um það en hérna konurnar sem að slóu síðan í gegn sem arkitektar á heimsvísu það er hönnuðu öðruvísi byggingar heldur en kallanir og þetta er bara, þú veistu, ég er svo sem engin sérfræðingur í sig, bara hefur að stútir þetta, þú veistu, ég var í sem ég hef lært við tvær arkitektadeildir þar sem ég hef ekki verið að læra að vera arkitekt sjálfur heldur verið í bara svona alls konar skipulags og arkitekta pælingum án þess að ætla mér að vera arkitekt og þá hef ég haft aðgengi að prófessorum og nemendum sem eru að pæla í alls konar svona og mér finnst þetta vera mjög fascinerandi hugmynd hvernig borgarskipulag getur gert líf okkar betra algjörlega veist, og hvernig, meina, mér finnst sjálfum að þegar við skoðum hvað íbúð kostar og það byrjaði aðeins í bandarækjunum þá er ekki bara sagt housing heldur er sagt H plus T sem er housing plus transportation þegar þú regnar inn í að þú getur búið í Vassmýrinni aðeins að eiga bíl versus það að búa, ég veit ekki, völlunum í Hafnarfirði en þurfa að eiga tvo bíl á heimilinu fort er dýrara þannig að hérna við vorum að taka við til í morgun þar sem við fórum líka aðeins í hérna, aðgengi og skipula og svona bara út frá fötluðum að aðgengi fyrir fatlaða er ennþá 2021 bara næstu því ekki neitt akkurat þú veist bara að þurfa alltaf að hringja og tjekka þú veist get ég mætt að þennan viðburð já þú getur mætt en þú getur kannski ekki farið upp á svið eða þú getur ekki, þú veist það er alltaf svona pælið í þessu að þetta sé ekki bara lög og reglur aðgengi fyrir alla alltaf já.
Algjörlega og þetta er náttúrulega þetta er að komast á í sem sagt í lögum og svona og reglugerðum en þetta er ekki alveg þú veist meira hvað er búið að byggja margar íbúðir á Íslandi frá upphafi versus hvað er búið að byggja margar frá því að reglugerði var samþykkt. Það verður alltaf rosalega mikill munur þó svo við setjum brjálað effort í það núna að snúa þessu við. Það gildir svo margt þar sem að við höfum verið föst í einhverju hugarástandi lengi, bara þú veist, ég breytti kynjana og allt þetta og já, já, bara hellingur og mér finnst það líka varðandi, þú veist, samgöngum áta því ég svona aðeins anti-bílar en fólki finnst bara ef ég tala fyrir því að taka burtu eitt bílastæði, það er bara eins og ég sé að slítorðum nýra já. Þú veist, og það er bara því mennir svo, fólki svo vant þessu hvar á ég þá að leggja og hvað gerist og eitthvað svona eða göngugatan á lögveginu, þú veist, veist, verið að rústa lífið þeirra já, með þessu eins og þeirra að búið til hjólastíðana á hverfiskötunni það er myndur að ræða að taka hann að bílastæðan í törninni, ég er mjög hlint því veitú hvað er bílastæði á törninni? Þetta er hljómar svo tónlisti eru mér já, í tjarnagötunni já, akkurat, ég er sammála það er algjörlega geggja og fyrirgefið ef ég er búin að breyta þessu podcast það er skipulags podcast það má allt hér, en við erum þetta með vídeo. Er það? Já. Er það meina það sem við erum að gera það? Það er að gera grín. Ok, að gera grín. Að mér er ég að gera grín að einhverjum. Þetta var eitt finnasta held ég samt hérna. Ekki þetta. Komið þið með það. Já, herru, ég kannski fæ ekki í þessu. Komið þið sæl og verið velkomin í vikuna með mér. Við erum komið góða gesti, það er grínari, þingkona og maður utan að landi. Hvað svona bar hæst í vikunni hjá ykkur? Þetta var áramótaskaupið, hengi? Við erum náttúrulega að vera að reyna að leysa að vanda sauðfjárbænda. Já, það er ekki skemmtilega. En já, við erum komið annan gest í sett og hann er mikilvægur en þið og því situr hann ekki hérna hjá ykkur, heldur hérna hinum megin við mig og þess vegna ætla ég að snúa baki í ykkur núna. Er þetta eitthvað sem þetta er ekki sem gerðist? Sko, ég fyrsta sísoninni mitt. Þetta er náttúrulega best. Já. Nú ert þú að gera sjómastætti, dýrustu sjómastætti Íslandssögunar. Hreinlega tæmdir kvikmyndasjóð sem engin annar getur gert neitt. En hvað eru þættirnir? Já, ég er bara ekki búin að ákvæða. Ég nefndi ekki að skrifa handrit. Þessi leikar eru náttúrulega snillingar. Já, já, já. Siggi er mér mjög vel og fórstæðni er náttúrulega snillingur í öllu sem hér í. Nú og svo bara lopa pesur og eitthvað skrítið og svo bara aðlega mjög dýrt. Fulla drónum, fulla mjög drónum. Og þú leikstýrir? Nei. Nei. Horður á þetta þegar þetta var. Já, mér finnst þetta bara. Það er. Eftir búin að undirbúa þeim fyrir að kom ykkur. Búin að sturta í mig áfengi þegar að það sko við byrjarum að deyfa mig. Æ, ég gangi þið bara æðislega vel með þetta. Já, mér gengur yfirleitt betur en öðrum. En þá skulum við aðtvaka á Berglind Festival. Sko. Það er ótrúlega gott. Þetta var ótrúlega góð skemmt. Og mér finnst þetta bara skemmtilegt. Já, og ég verið sé að næst, sko, það var. Ég er náttúrulega byrjaði, eins og ég verið að segja áðan, ég byrjaði með einhverja þætti, sko, þegar ég var eiginlega asnalega ungur og leit út fyrir að vera ennþá yngri heldur en ég var, sko, veist. Ég var kannski 19 en leit út fyrir að vera 14 eða eitthvað og var með einhverja umræðu þætti og það, þú veist, ég fæði smá auðlaroll þegar ég sé þá núna en hérna þá var strax gert grínað mér í áramótsköpun og ég var bara ekki orðin tvítugur. Og þá náttúrulega voru bara einhver smábötn látin leika mig. Þannig að það var þannig í svona nokkrum, tveim, þreim áramótasköpum voru alltaf einhverju krakkar að leika mig. Hérna, Bötn, Eddu, Björgvins og Gíslarúnas, strákarnir, þeir voru mikið, þú veist, kannski, þú veist, þeir voru, við ekki, 5 ára eða eitthvað þannig. Og svo fannst mér algjör sigur þegar, þó svo ég hefði kannski að taka því persónulega, þegar að sko loksins það fullorinn manneskjarn að leika mig, þá var það Ilmur Kristjáns. Nei, það var kona að leika mig. En þú tókst svo aldrei nær þér. Ég var bara rosa, nei, aldrei. Nei. Og ég meni, ég myndi alveg segja ykkur það ef ég hefði gert það. Mér fannst alltaf bara smá gaman og ekkert einu sinni lúmst gaman, ég var alveg Bressinni í. Já, ég er alltaf, þú veist, dóttir mín á ammælu á gamla stað, þannig að það er alltaf smá svona partí hjá okkur. Fyrst var alltaf barnaamæli yfir allan daginn og svo kom fjölskyldun og var með okkur kvöldið. Hann er alltaf við stórum hópi að horfa og öllu finnst þetta gaman. Þetta hefur heldur aldrei verið nasti, sko. Nei, þú veist, það er ekki að grínað mér, ég átti mig alveg á því og það er einhverjir taktar sem ég
asnalegur er ég eitthvað svona en ekki þannig að ég mér sárnar ekkert sko. Nei. Mér er svo fyndar þess að uss. Já, okkur, uss. Ég er svo meðverku spyrill líka þú veist og ég sé alveg að hann nær því veist, Það er þetta bara fínt Já, þetta er bara í Var hringi? Já, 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 þetta var ógæslega skemmtilegt. Var... Ég hugsaði með þegar ég sá þetta ætla hann sé að taka þessu nærri sér já. Eða er hann bara að hlæja þessu? Ég algjörlega að hlæja þessu og svo var tíðanbilið var sko æskuvinu minn að leika mig sem var líka gott og svo kemur Siggi og hann svona nær mér best af öllum sem já, ég að prófa þetta. Ótrúlega góð negla hann og svo var hann, þetta var aftur hætti bara síðasta áramótsköpi, þetta var held ég þar síðasta eða eitthvað. Já. Nei, var þetta ekki síðasta? Nei, ég veit ekki þetta með að snúa stólnum svona við, já. Það var þannig í fyrsta hérna veturinn sem að vikan var. Já, okay. Og þá var eitthvað pælingin alveg svo í Sigmundar Davíðs viðtalinu, að því við tókum þetta bara upp úr sunnudagsmorgni. Þá var ég með einhvern hérna og svo sneri ég og ég var með Sigmund Davíð hér og svo segi ég bara takk við hann og þá sneri ég mig við og þá einhver í sófanum. Já. Ég man einmitt þegar Sigmundur Davíð var, því ég veit að þið eru hérna kraftakonur eins og sést á myndinni og svona eruð í, þú veist, eruð í hérna crossfit eða bardaga íþróttum eða hvernig sem er, þá var sko Gunni Nelson var næsti gestur Já, okay. og hann var svo ótrúlega næs hérna, að hann sem sagt bara, við kláruðum bara við talið, ég og hann og svo labbaði hann með mér inn í sminka því að hann bara koma með þér, sjá hvort þessi ekki allt í góðu hann var þessi, ok, Í hvað ástandi er maður sem var inn í viðtalið? Ha, ekki hann að það geta að vera að lemja niður mig, en hann bara, þú veist, að því að hann er náttúrulega svolítið senaður og hann var bara eitthvað með áhyggjur af því að forsætisráðherra í hvaða, hvort að hann væri nógu góðu andlegu jafnvegi. Það? Já, já, þið getið spurt Gunna þessi að núna, en ég er neymur að ég er að segja ykkur alveg dags að hann var, þú veist, Gunni kláraði sitt viðtal bara mjög vel, við vorum bara að tala um næsta bardaga eða eitthvað álíka og svo bara kláraði þátturinn. Þá sagði hann strax, hvernig það var með forsætisráðherra, hann var ekki alveg jafnvægi og hérna, ég sagði, já, mitt er þau, komin í smink, sjáum hvort hann sé það, já, allan bara koma með þér eitthvað. Tilbúið til þess að snúa niður, já, ég segmundi gæti örgulega lúparað mig, sko, þannig að ég hefði haft Gunna með mér ef að það fór ekki við það, segmundi var farinn, sko. Gunna elskið alveg svæft hann, sko. Já, það var engar. En það búið indist að það hafa þig. Takk fyrir að bjóða mér. Já, bara sjöps. Þetta var ótrúlega skemmtilegt. Mjög gaman að koma. Æðislegt, það bara, með mjög gaman fylgist með þér á Twitter. Hvenær byrjar vikan aftur? Í byrjun september. Byrjun september, frábært. Og þá eru akkurat kosningar í gangi og allt á fullu með nýju stjórnarskrána og allt þannig að vikan mun fara lóðbeint í þau erfiðu mál. Já, yes. Þið þið tekir því reunion þú og Sigmundur. Aldrei við það, aldrei við það sjáum hvað setur. Gaman að fá því. Já, takk sem leiðis. Herri, ég þarf að opna það.